nang tum kata buat no erang kia mai papolo lasi kecengsi tum karbi long jatuh merah portal channel pencenlok Green Media tundu lasi kia joy kia pan karbi pensi pangceng pun polasi kecengsi itu presiden dan nomor polopa ini presiden candidate paniji to kado kawe press media kote tumpan nilihin pen hempum mukrang pira sinja akang hon akajinso ahir jume pen ilitum MP election kahori lapen kacharbo ave pin pen parpon lasi pini kecengsi nili Prime Minister Narendra Modi lapen ilitum Assam along Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen national long President JP Nada lapen gelitum state long President Bhobesh Kolita lapen Ladakh East Karbi Anglong West Karbi long President lapen kado kawe BJP kaching hon atum phan an kecheng si nilihin pen alang litum phan sitame choro par pon piglo lapeng elitu labangso a election hut Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister of Assam alang li sidul bangke tight pick ang mong sitame alang li Ladakh nomination nang file 2 tarik ani arni penchenglo Bokajan LAC areli long talang li apornang chipidun lapen ga haragada long amri lapen rongkhang LAC long sidame alang li apornang chipidun apot alang li phanta choro par piglo lapen ke Ladakh non labangso 6 dipu ST parliament tria consensi long jasemet pet nang cepaduk dun alang li minit si apor pusame alang li pahino ne pin pen nang arjab dun tip nang campaign kai kiamat sitame jakong horang nang pidun ilitu masiam Dr. Tuliram Ronghang lapen ilitum long dimahasau labangsu asiam debolar golosa lapen tim karbiang long tim dimahasau apan sitame nilihin pen kadogobe choro par piglo lapen kado kawe nanglitum sitame media ahin pen pusame nanglitum ahok pet alam ke pali ahok pet a news ke pele nanglitum kado kawe la election esek ahot sitame nanglitum nang ke kawardo napot nanglitum apan sitame nilihin pen mate BJP labangso atim ahim pen pusame anutin aphan press media abang thu atum phan setame nilitum ahin pen kurwang thu pilo lapen choro par piklo nanglitum alam kili ajoine ahok alam kili ajoine si pini tarik ingora trok ani vote ke jok ani bangke insam jin pen se par ponola si nanglitum press media phan setame choro par piklo la pengelitum la jirpi kado kowe tum phanan dale district administration la pengelitum long da law and order DCSP la pen election commission atum phanseme choro par pik la andu electionary staff sabta इनके हाई अपने लगे 100% लगे हाईवे लपेंगे Ladakh वोट के पोल का दो बेटा नंगलितुम हेगलोंग लो इलितुम लाबांगसो 6 दिपु ST बंगे 75.61% लासो टेंगलो पलते 6,73,000 अवोट बंगे पोल पोलो लाबांगसो टेंगलो ते BJP के कॉमनाई पुता 4,60,000 अवोट बंगे लोंगपोन पोपोसी निलितुम assessment के अनपोन बात ताहाई मन ताने Dima Hasau pen sitame ilito mane 80,000 award bang long pon po la pen ke Dima Hasau bang ke 73.30% se oda ke polo
dev official ada di mahasau bangke 80,000 award bang longpon la pangrum pet bang se 4,60,000 award bang longpon popusi nilito mane assessment bangke checklam pon pen laan aphai klang pon bat ta hai mane ke badap All Assam and the one seat high 14 September. all assam pen all assam bang nito bang AGP BJP alliance bet cheklok lo tan nito tum cricket home abang se hai ponji posi nilitum ininga che the pondo cricket home 30 Acha sir lo nang li election is sekta autonomous state party got 244 in fact si ke pili lo la si la so pura nang nang ti hide lo te first step ni pili tem ni la 244 a alam bangke chuta aprang IMP 3 dipu ST parliamentary labangso consensus horensing be sitame parliament long labangso alama putha khola lo lasi labangso alama bang kon si ke liajat ma ni li hided o taking deng that pen afit local tang te ni li ka do we holadak langdam po la sorting si parliament along sitame ni je don po apen la autonomous state 244 a labangso alam bang ke rap jin pen ke pachun dia phansi ni li claim ponik Acha sir te aku si question lo nang li ke Carbon Autonomous Council the existing EM for Filter Agriculture opinion na ito lo na sila support lang ke terms lang baju lang ma mati pumasri utkam buku kali lagi ili tumbang actually abang ke chua batai puja ba aprang puja me doktor John Torompi aku sida me la sondo la pena ko non la horensing be aku puja me la son apur ki mo ke do nili phana bangala party tumse aja sita me decision and Dolang mah, apa na? Coba di.